Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũvũthĩĩsya ĩtambya ya President Ruto kwaka kanisa State House na mbesa syake. Atongoi ma Kenya Kwanza kũthingĩlĩĩla President Ruto etongosya tamu ilĩ vate kũthyũmũa. Atongoi ma kĩũteti kwendeka maeke ũvĩngĩĩsa walany'o wa kũkĩlya amwaitũ ikundinĩ. Na serikali kwambĩĩsya ĩseso ya kũsanza syana nzanzo ya mũkambĩ na typhoid. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Na twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto ya kwaka kanisa State House. Matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩmasya kana Ruto ta waĩle kwamba kwaka kanisa wa Kĩambaa ũla wavĩviw'e ĩvindanĩ ya nduuthĩ sya ũnyuvani wa 2007. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana kũkwatwa kwa mũika kũla kũendee nĩ kwenda kũmavindĩthya kũsukumĩa aki syoo. Aiweta mbũlĩli nĩsyĩminĩte na ũvangwa kũlikĩlĩĩla kũng'ea na kũvĩvya malĩ ya mwene nthĩ maandamanonĩ ma Saba Saba. Ben Mũsaũ na maũvoo. Ndongoi sya ũlei nĩsyeeyumĩlya na kũtũla mũtĩ President William Ruto nĩ kwondũ wa kwaka ĩkanisa nthĩnĩ wa mawĩkalo ma mũsumbĩ wenda State House atũmĩĩte ilovia syake nthĩnĩ wa kĩtheka kya mwene nthĩ. O ĩngĩ, ndongoi ithi syĩweta katiba nĩkawetete kaina mwanya wa ndĩni o na yĩva vaa Kenya. Mama mzee kama 70 years wa CWA akaniambia, "Nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale. Sasa kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House?" We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? Recognize our institution. If you want to commit a constitutional, impeachable offense, then continue with this thinking, because Kenyans are able to see through this. Kwa mfano, kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajengee. O kavindanĩ kau, Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa kũkwatwa kwa amũika kũla kũendee, aiweta ũyũ ta mũvango wa silikalĩ wa kũthĩny'a amũika. Elite officers from the anti-terrorism unit came in commando style with very serious weapons, firing in all directions, and rearrested the two young people, a young girl of 24, a young boy of, I think, 28. Since yesterday, they have been held incommunicado. And we have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders, so that also those leaders can be charged with crimes under the Terrorism Act. Na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu, sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema, "Ah, si twende tutoe hao vijana kwa barabara." Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapinduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Unajua, kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea, hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Vala wongela kũweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli nĩ kana kũvalaany'a maandamano ala mavanĩĩwe ma Saba Saba nĩ kana kũng'ea na kwananga malĩ. Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa, wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali, hiyo mkutano unaendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtetheesya wa President Ruto Farouk Kibet na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza yu nĩmaweta kana ũtongoi wa President Ruto wĩthĩwa wa tamu ilĩ vate kũthyũmũa, vala moneka maivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kwĩthĩwa ĩiweta kana no ĩmwĩnũkasya President William Ruto. Maineenea ngalĩkonĩ sya Likoni na Jomvu kavindanĩ ka kyathĩ kya kũkĩlya makundi ma amwaitũ na amũika, atongoi aa nĩmaweta kana me ĩtina wa President William Ruto nginya amine myaka 10 ũtongoinĩ, kwa kĩla mekũweta kana nĩwĩyumĩtye kũmathũkũma Akenya mayenda amũika kumanwa na maandamano nĩkwĩthĩwa mena wasyo mũnene. Angela Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya kũmokĩlya amwaitũ na amũika ngalĩko sya Likoni na Jomvu, ndongo ii itongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩsyaweta kana President William Ruto no athũkũmaa kwa kĩlungu kya tamu ilĩ, avinzani make mayenda na matekwenda. Hao watu wakanyange kubwa kubwa, na tunasema ni two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Tukisema two term, ni kusema ile barabara imejengwa hapa Mombasa, ikiwemo ya Dongo Kundu, two term, tuongeze barabara za Mombasa. Tukisema two term, wale Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA, two term, hao Wakenya wajiandikishe 55 million. Tukisema two term, ile stima tunataka kuweka, ambayo tumeweka already katika nyumba 10,000 Kenya, two term, tunataka 15,000 households with power, 15 million households with power in Kenya. Nyinyi mnaambia nini wale wa kabila wanauza ukabila Kenya? Wakome wasikome? Waende wasiende? Likoni oye! Wale watu wanatumia pesa yao kufanyia maandamano, tuwaambie shetani afanye nini? Tunataka wakuje Likoni wafanye maendeleo. Wale maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Mnataka twende mbele? Nĩmavũthĩĩsya vanene ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kwa kwĩkala yĩvũthĩĩsya ũthũkũmi wa President William Ruto na ũla nĩ wa kũkĩlya mwene nthĩ vala mamũweta Gachagua tawe mũkavila mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab. Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe, wakwende wasikwende. Ningewaomba na niwasihi, tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki. Si mmeona wale wengine siasa zao ni za chuki, siasa za ukabila. Wale wa kabila tuwaambie hawana nafasi Likoni, hawana nafasi Mombasa, hawana nafasi Pwani na hawana nafasi Kenya. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũũngama ĩtina wa ũtongoi wa President William Ruto, na ũla nĩ wa kũthũkũma ene nthĩ onthe vate mĩsingi ya ndĩni na kavila, na kumana na avinzani ala mate na agenda ya kũmũtethya mwene nthĩ. Nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi ni wachache. Hamkusikia hayo? Mnaambiwa ati Mombasa ni wa nini? Mombasa ni wa nini? Si muliambiwa? Mombasa ni nini? What I want to tell them today, kwamba sisi ni wachache, lakini safari hii, kando na uchache wetu, kura zetu zitahesabika. Kura zetu zitafanya nini? Na kwa mtu anayeelewa hesabu, kwa mtu anayeelewa hesabu, wachache katika Kenya hii ndio wengi. Umeelewa hiyo? Wachache katika Kenya hii ndio nini? Wengi. Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa nyinyi mtaniunga mchache mwenzenu? Mtaunga mchache mwenzenu? Tuhesabiwe. Tupige kura 2027. William Ruto apige two terms. Apige nini? Two terms bila ya break. Hebu niinulieni mkono kama tumekubaliana namna hii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya makundi kũtanĩa mũthenya wa Ushirika Day. Aineena na makundi kauntinĩ ya Masakũ nĩwakathĩĩa makundi kwa kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũalyũlya mathayũ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya nĩma ũtandĩthya katĩ wa ĩngĩ. Masakũ yu yĩna ikundi mbandĩkĩthye mbee wa 393,000 syĩ na amemba 253,000 vala makundi kĩvathũkany'o matanĩa mũthenya ũsu. Brian Mwendo na ĩlivoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana nũndũ wa kwendeesya kwona kaunti ya Masakũ no ĩmwe katĩ wa ila syĩ na ũtalo mũnene wa ngwatanĩo sya ikundi kana cooperatives, na nĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma kaunti ĩĩ kũtetheesya nĩ silikalĩ kwĩanĩsya mawatho mayo ma kũolanga ũkya katĩkatĩ wa ene nthĩ na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. I am excited to note that Machakos is among the counties with the strongest presence of cooperative societies in Kenya. Currently, the county boasts of a strong cooperative movement comprising of 393 registered cooperative societies with a total of 259,597 members. Further, the total annual turnover is a staggering 3.5 billion, with cumulative shares capital and asset base totaling to 13 billion. Consequently, my government considers this movement a key partner and an appropriate model to facilitate implementation of my manifesto geared towards rolling back poverty and creating wealth and employment opportunities in the spirit of Chakula Mezani, pesa mfukoni. Vaa Wavinya ayathana kana silikalĩ yake nĩkũendeea ũkwatĩlĩla ngwatanĩo sya ikundi nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya syĩ na valũka na nĩsyaendeea kwongeleela lato nthĩnĩ wa ũsyaĩthya woo. My dear cooperators, I wish to reiterate that my government is keen on promoting and supporting initiatives aimed at growing the economy in line with my vision through a strong and sustainable cooperative movement. To this end, we are bound to move towards greater economic undertaking innovations, marketing ventures, and value addition for goods and services produced in our county. Ĩvusonĩ yĩĩ, Wavinya nĩwavũthĩĩsye kwa vanene ateti ala methĩĩtwe mateũkwata mbau silikalĩ yake. Aiweta kana we ndeĩsa ĩtĩkĩla kwĩthukĩĩsya kelele wa ateti, na aendeea kwĩkony'a kũmũthũkũma mwene nthĩ ũla wamũsakũie. As your governor, mimi ni mtu wenu wa mkono. I am just a servant of God. And everything I do, I do to the glory of God, not human beings. Because kuna siku moja nitaulizwa, "Wavinya, tulikupatia kiti ya governor, ulifanya nini?" Lakini nikisikiza kelele, sitafanya kazi. Kana mwĩasya ata ana ĩndĩ? Amwaitũ mwĩasya ata? Ngethukĩĩsya kĩneene nĩ ũthũkũma. Na asu ma kĩneene maetae mayona ta nĩ kelĩtu kanini, mone ta meũmbulany'a akili. Ũkw'a ĩ, nĩ level 5. Nĩtakwatĩanĩa. Nyie ndi kelĩtu kanini kaũvulanw'a kyaũ? Kembwa ndyaavulanw'a ĩ na makathianĩ me vaa na mavoko ĩ. Kembwa ndaavulanw'a na naĩ kelĩtu kanini nditw'ĩka MP woo ĩ. I was a very young girl. Very young. When they made me their member of parliament. Na nilikuja number one on utilization of taxpayers' money. Saa hii Kenya niko namba ngapi? Mbili. World Bank imeona mama anawe, wananipatia pesa, pesa za Machakos zinatumika nini? Vizuri. Wale wanapiga kelele, asu nĩ mo ing'ei. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Na ĩndĩ makundi ala maandĩkĩthĩtw'e kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ makundi 393, ũvathũkanu na vala nĩwetete mbeenĩ. Twĩsonga na mbee nĩ kana atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũeka kũvĩngĩĩsa ene nthĩ kũkonĩa mũvango wa silikalĩ ya katĩ ũla ũendee wa kũkĩlya makundi ma amwaitũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ John Kĩtukũ, ũla nĩ mũtetheesya wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kangundo, ũla watetheanĩsya na athũkũmi angĩ ovisinĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kũnyaĩĩkya syĩki sya ilovia kwĩ makundi ma amwaitũ kuma Kangundo. Kwĩanana na Kĩtukũ nĩ kana ĩtambya yĩĩ yosetwe na ũmĩlu na wĩananu mwingĩ, na makundi mbee wa 150 kuma Kangundo nĩmekwĩthĩwa maitetheka na walany'o ũũ. Ĩseso yĩĩ yĩkua ilungu ya mwai ũmwe nĩ kana kũthũngũlũlwa kwa makundi aa nesa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. John Kĩtukũ aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi ma amwaitũ amenda ateti maiketĩkĩle kũvĩngĩĩsa ilĩko sya ene nthĩ kũkonĩa mũvango ũyũ wa silikalĩ wa kũkĩlya ikundi kwĩsĩla kũinenga ilovia. Ĩweta kana kĩla ateti meũneena no nginya kĩthĩwe kĩitethya mwene nthĩ, ateti kũete waanĩko. Nĩenda kũtavya andũ maitũ na ala me na ũtonyi wa kũneena ta ũũ. Ĩla ngewa ĩno ya empowerment ĩnookie, na woni wa kũkĩlĩlya ikundi ũnookie, ve andũ manasya ii nĩ siasa, angĩ makasya andũ meĩka ũkengwa, andũ makasya meĩka ũtũmĩwa naĩ. Lakini nenda nĩe andũ maitũ, nũseo ketha wĩna capacity ya kũkĩla na kũneena na ene nthĩ, ũkaneena ndeto sya w'o na ndeto itonya kũuna ene nthĩ. Nũndũ through empowerment, women empowerment, ũmũnthĩ yu, ĩno yĩ ĩtina yakwa nĩ group ya woni wa Mũlingana B Women Group. Na ũmũnthĩ nĩnĩnengiwe mwanya nĩ mheshimiwa nĩ kenda nĩmaetee check kyoo kya silingi 50,000 kĩ ngwete ya kw'oko, na tĩyũka vaa tĩumĩte Kangundo North Ward, sub-location ya Kĩkambuanĩ, tanenga kĩkundi kĩngĩ 50,000 kĩĩtwa Mbokee Mwaki Women Group. 50,000. Amwe ala maunĩkaa na ilovia ithi maweta kana syĩmatetheesya vanene maũndũnĩ moo ma kĩũkwati, na ũndũ ũmwe na kwongeleela vinya nthĩnĩ wa ngwatanĩo syoo sya maũndũ ala makũnaa kĩla mũthenya. Nĩtwakwata kyeki kya 50,000, na nĩtwatũnga mũvea mũnene, nũndũ kyeki kĩu ĩla tũũvunzya itw'ĩke mbesa, tũete kĩkundinĩ, nĩũtũtethya mũno, nũndũ nĩtwĩthĩawa na table banking, na nũndũ yĩthĩawa twĩ o na ũkwati mũnini, nĩwatwongeleela yuyu twĩĩtha na mbesa itonya kũtũtethya, nũndũ mbesa ila twĩthaa nasyo twamina kwĩka table banking, nĩtũtethanasya kwa ũsomethya. O na ĩla mũndũ ũmwe waitũ weethĩwa atevo, nĩtũtethasya mũsyĩ ũsu. Mbesa ila inanenganawe nĩ serikali ninatũtethasya, nũndũ ũla yu kwona serikali nĩyoonie nũseo ĩtonye kũtũtetheesya kũtwongeleela vinya nthĩnĩ wa ikundi mbesanĩ isu sya serikali. Kĩĩ tũiseũvya, ĩla twekalile nthĩ tũkyambĩĩsye, tweethĩiwe na mawoni me kĩvathũkangan'yo, na woni ũla twookie ũkwata ũtũtethya no kwondũ wa kũsomethya syana sitũ na kũtw'ĩĩka mĩsyĩ yaitũ ta aka. O ĩngĩ, maithuthya ene nthĩ ala angĩ mate ngwatanĩonĩ sya mũthemba ta ũyũ malike ikundinĩ no kana kũmatetheesya kũkwata motethyo ta aya. Nĩndonya ũkũlya ala mate ikundinĩ o ta kĩĩ makenengane kũlika kĩkundinĩ kĩĩ, kana makakwatya o kĩkundi kĩngĩ kyoo, na kĩyĩtha kĩ registered ta kĩkundi kya woni, kĩla nĩtũminĩte kũregister, o na nĩtũtwaa o kĩla twoombany'a akaũndinĩ, nĩketha ĩtina wa mwaka wamina kũthela, tũkosa kĩla kĩ akaũndinĩ, tũkatethya mawĩa ala maĩlĩte, ketha ve mwana mũvinyĩĩe nĩ school fees, ketha ve mũsyĩ mũvinyĩĩe ũkũewa twana, nĩtũtethanasya. Na ĩndĩ kĩkundi kĩĩ nĩkĩthoketye o ũla ũkwenda kana makwatye o kĩkundi kyoo. Walany'o ũyũ nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kangundo ũvanĩwe kũtwaĩwa kwa ĩlungu ya mwei ũmwe, vala makundi mbee wa 150 mekwatĩwe ũtetheka na ilovia ithi kwĩsĩla kũmathũngũlũla makundinĩ moo kana nĩmeyĩandĩkĩthĩtye na mĩtalatala yonthe ĩla nĩkwendeka. Programu ĩno nĩkũendeea kwa kĩlungu kya mwei ũmwe na kĩndũ, nũndũ target yitũ nĩ kũnenga ikundi 150 mbesa nĩ kenda iveti sitũ syĩthe na mbesa sya table banking matethany'e, na ndũa sitũ siyũka nesa, na Kangundo yitũ ĩvikĩĩa na kwaĩla. Kwondũ wa ũu nũseo kũneena ũneeni ũtonya kumĩlya ene nthĩ vandũ va ũneena siasa kĩla ĩvinda, ti saa sya siasa. Na ala mũtanavikĩwa, nĩnaweta kana programu ĩno yĩendeea mwei ũmwe na nusu, na ũmũnthĩ twĩ Mũlingana, ũnĩ tĩketha kĩkundinĩ kĩla kyenyu na ũke kĩla kĩngĩ, kwondũ wĩthai na ũmĩĩsyo. Nĩ kenda group yenyu ĩ qualify kũkwata mbesa, mũvango ũla tiĩte wĩ laisi, nĩ kĩkundi kĩthe kĩ registered na kĩyĩtha kĩ na bank account, nũndũ kĩitaandĩka nĩ check, na check no ũtwaie vengi. Kĩkundi kĩthe na bank account na kĩyĩtha na members o wĩthĩe no kĩkundi. Nĩwĩsĩ mũitonya kũmbana andũ atatũ na mũyasya kyu nĩ kĩkundi. Waisya kĩkundi kĩĩ kya woni wa Mũlingana, woni wa Mũlingana na andũ 100. Waisya kĩu nĩ kĩkundi. Kwondũ wa ũu nao group syĩthĩwe na andũ ala maĩlĩte, andũ 15 kwambata na ĩũlũ, na andũ mevo, nũndũ ti ũseo kũtũmĩa ũseleke yu mũndũ asembe aregister kĩkundi kĩ na andũ elĩ nĩ kenda ũke wose mbesa ii. No ũseo mbesa ila syĩvo sikatethya andũ ala maĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, na twambĩte kũthi ũthyũmũonĩ. Amwe katĩ wa mawoni, ũmwe asya, hata mkienda maandamano na mkikosa kwenda, hakuna change itakuwa. Juu kama hauna kazi, hautapata. Juu umeandamana. So, ni better kuvumilia mpaka next election ifike, mpige kura, na mwenye hana kura achukue mapema before next election. Ndanaweta nĩwe ũũ. Kuma va nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Lilikana kumya mawoni maku, twamba ũkuna kĩw'ũ nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Nĩũnengwa kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩthi ũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ yĩna kĩeleelo kya kũsanza syana syĩnyiva nusu milioni nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnenganwe kwa nzanzo ya mũkambĩ na typhoid. Ĩseso yĩĩ na ĩla yũkua syumwa ilĩ kũtwaĩw'a yĩna kĩeleelo kya kũola na kũsiĩĩa mowau katĩ wa syana nini. Daniel Mwongela na maũvoo. Kwĩana na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Simon Simba Mwako, nĩ kana walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩw'a kauntinĩ yonthe, ndakũlya asyai metĩkĩle syana syoo isanzwe na kũvũthĩĩsya ndeto sya amwe ala menda ũvĩnga nzanzo ĩno. Machakos, ũmũnthĩ ũũ vaa sipitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nĩtweethĩwa na ĩseso ya kwambĩĩa ila nzanzo sya typhoid na measles, ila syĩkwambĩĩa nthĩnĩ wa nthĩ yitũ yĩ yonthe. Nzanzo ii sya typhoid na measles inengwa syana ila syĩ na myei 9 ya measles ĩthi mbaka syana ila syĩ na myaka, sorry, measles inengwa syana ila syĩ na myaka myei 9 mbaka myaka 5, nayo typhoid ĩnengwa syana ila syĩna myei 9 kũvikĩĩa mwana ũla ũtanamba ũcelebrate birthday yake ya myaka 15. Ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana maovisaa ma ũiiti yu metha maitambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwa mĩthenya 10 ĩla ĩvathĩtwe nĩ mũvĩa wa ũiiti nĩ kenda kũnengane nzanzo isu kwa syana masukulunĩ o ũndũ ũmwe na makanisanĩ. Ũthyo wakwa kwa asyai nĩ kana nzanzo ithi nĩ nzanzo mbĩkĩĩthye nĩ WHO, nĩ nzanzo ite na thĩna o na ũmwe syananĩ sitũ. Na kĩla nĩkũlya, o tondũ mwoona vaa ũmũnthĩ, mwana wa mbee kũnengwa nzanzo ĩsu e mwana wa mũthũkũmi wa silikalĩ ya County Government of Machakos, na ĩĩ nĩ kwonany'a kana nzanzo ithi iina mũisyo o na ũmwe kwa syana sitũ. Tumĩlye syana sitũ kwambĩĩa ũmũnthĩ. Teams sitũ syonthe syĩthĩwa masukulunĩ, makanisanĩ, na nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tondũ tũvanĩĩe kũsanza syana 143,000 nzanzonĩ ya measles, na syana 450,000 nthĩnĩ wa nzanzo ya typhoid. Nĩmũkũlya, target ĩĩ tũnengetwe ta county, tũmĩtimize kwĩ tene, tũiketeele ndatĩka sya mwĩso ĩla twonekaa tũisemba yĩla ĩvinda yambĩĩe ũthela. Tũkue mĩthenya ĩsu 10 nesa, na vatonyeka tũivika mũthenya wa 8, twĩthĩwe tũvikĩĩe target ii sitũ, na vatonyeka tũkĩlĩĩlye. Kĩla kĩngĩ nĩmũkũlya asyai, tũikethwe na andũ meũtulya andũ maitũ kũtwaa syana syoo nzanzonĩ, tondũ ũmũnthĩ ũũ vaa nĩtwoona mũndũ ũmwe wakwatie thĩna wa polio na measles, na thĩna ũũ w'onthe wumanaa na asyai maitũ kũema ũtwaa syana sitũ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Ũũ w'onthe ũũka ĩvinda yĩla maovisaa me kĩvathũkany'o maendeea na ũkũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa, ĩndĩ manengane syana syoo isanzwe nĩ kenda kwĩsianĩa na maũwau aa. Kama haingekuwa hii uwezo tumepewa na tungeambiwa tulipie hizi vaccine, hakuna, wengi wetu hatuwezi tuka afford. Kwa hivyo ningeomba wale ambao wanatusikiza leo, tafadhali, tulikuwa na nyinyi COVID, tukapigana nayo, we used to come here. Lazima upeleke brother yangu na sister yangu apate vaccine. Wewe utapata, lakini nenda, na ukipata watoto wengine, uulize, "Nyinyi mmevaccinatiwa?" Wakisema hawaja vaccinatiwa, waambie ni lazima muende. There's no misconception. The reason why we vaccinate is because of endemicity. All right? We have now started vaccinating for malaria. Why? Malaria is endemic. We are vaccinating for typhoid. Why? Typhoid is endemic. And why are we vaccinating? To reduce morbidity, sickness, to reduce mortality, death. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui, Rose Mutuku, vamwe na mwene kĩvĩla wa makundi kana SACCO, Simon Mũnyuki, measya ikundi nĩsyo ikwatĩlĩle ekonomi ya nthĩ ya Kenya, na kwoou ve na vata wa atongoi kwĩthĩwa na ũmĩlu. Maineenea kyathĩnĩ kya Ushirika Day kauntinĩ ya Kitui, nĩmathuthya ene nthĩ kũlika ikundinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩtaana na mawũmũ ma mĩkalĩle na kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ yoo. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Kaunti ya Kitui nĩyakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa Ushirika Day, kyathĩ kĩla kyatwawa vaa BAT mũsyĩnĩ wa Kitui. Aineena ĩtina wa kyathĩ kĩu, minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na ikundi, Rose Mutuku, nĩwendaa atongoi ma SACCO isu vaa Kitui kũtongoesya SACCO syoo kwa ũmĩlu na ũthwii vate syĩko sya ũtũmĩi mũthũku wa malĩ kana mbesa ya SACCO no kana kwĩana. Kitui ushirika nĩ kĩndũ kya maana mũno. Ũndũ twĩkwetye ushirika nĩ kana wĩthĩe nĩtwookĩlya uchumi wa Kitui kwa nzĩa ya ĩũlũ mũno. Vaa twĩ na mashirika ma mĩthemba yonthe ala me vaa, ma ngalĩ, ma mũvĩa wa indo, mũvĩa wa malĩu, mũvĩa wa nyũmba, na mĩvĩa yonthe me vaa ũmũnthĩ kũtanĩa mũthenya wa ushirika ũla wĩ vo ndunianĩ yonthe na Kenya haswa, wĩtawa Ushirika Day. Tũisisya Ushirika Day ũmũnthĩ, twaisisya kana andũ ma ala makwatanĩte na ushirika nĩtũmũkũlya inyw'onthe mũendee na ũkwatana mũno. Mutuku eiweta kana nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kĩnene ĩkwetwe mbau nĩ ikundi vala wakũlya SACCOs kũthũkũma syĩ mwamba no kana kũthanthaa na kwĩana. Eiweta mo ta silikalĩ maendeesye kwa vanene ũkwata mbau kwĩana kwa ikundi kana cooperatives vaa kauntinĩ ya Kitui. Twĩkũlya andũ ala me ũshirikanĩ, ala twĩta leaders ma ũshirika kana atongoi, ndongoi sya shirika, sikwate moshirika, sikavalũkye moshirika. Wĩthĩe syũya mbesa sya anamemba, wĩthĩe mena woni mũnene, especially woni ala me katika moshirika ala twĩtaa production, ala ma kũsyaĩthya indo kana kũsyaĩthya malĩu, masisye methĩe nĩmambĩĩa kwĩka kĩndũ tũkwĩta value addition. Nĩ kana mathũkũme nesa, value addition ĩsu wĩthĩe nĩtwambĩĩa kwona twĩ na syĩndũ sya Kĩtui. Nĩtũkũlya na nĩtũũthuthya mayouth maitũ malike katika maushirika. Ũndũ vate ũshirika, mũndũ e weka ndaĩtonya. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa SACCOs sya Kĩtui Simon Mũnyoki, vala wathuthya amũika kũlika nthĩnĩ wa SACCO no kana kwĩana kĩũkwati. Angĩkũlya youth nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmalika katika cooperatives, nũndũ novo ve na weti kana mũndũ ũtonya kwĩtetheesya kwa nzĩa ya kũũngamya family yake na kũsomethya family yake. Ũshirika wĩthĩaa nĩ ngwatano ya SACCOs, na nĩtwetaa ĩmwe kwa kũtaana na kũtaananĩa. Mũnyoki ongamĩte SACCOs 460 kuma kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kana nũkũendeea na kũthuthya ĩngĩ kwongeleka kwa SACCOs kĩvathũkany'o Kitui no kana kwĩana kwa ũkwati wa andũ mene kaunti na nthĩ ya Kenya kwa ũnene. Mayouth nĩ kana mayumye malike SACCOnĩ, nũndũ nzama mbingĩ sya cooperatives syĩ na andũ aged kana andũ akũũ, na novo youth matonya kwoseleela nĩ kana makaendeesya cooperatives. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu nĩmo matũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩwĩyoonĩ. Na ndambĩte kwinĩa maũvoo, ũmwe aasya Mũtongoi TV nĩasya ndongoi sitũ nithũkũme mwene nthĩ, makakengaa mwene nthĩ myaka 5 ĩkathela oou. Mheshimiwa waitũ naketheke sana, nĩ mchapakazi mũseo sana kĩ MP Kitui West, nĩ Kyalo wa Maseki, e ngalĩko sya Matinyani. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Teresia Mwende nĩwe wandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.